El problema del bruxismo y la relación que tiene con los dolores cervicales es que al estar apretando constantemente la mandíbula, estar apretando los dientes, uno tiene que usar los músculos de la cara para llevar a los dientes de abajo a contactar con los dientes de arriba. Y para que esto ocurra, los músculos del cuello tienen que estar tensos para poder estabilizar la cabeza y poder hacer este movimiento. Entonces, si nosotros mantenemos los músculos tensos de la cara, necesitamos mantener también los músculos tensos del cuello para poder hacer este apriete, y generalmente esto produce fatiga y dolor, tanto de los músculos de la cara como los músculos del cuello.